остатка. Я дарю тебе дождик серый и букетик морошки сладкой. Не могу подарить плащ из кожи, а могу подарить свою дружбу и друзей своих дружбу тоже. А это, в общем-то, всё, что нужно. Тайӧ сьыланкывйыс челядьлӧн медрадейтанаясысь ӧти. Сійӧс век сьылӧны экспедицияясын, походъясын, слётъяс дырйи. Искусствояс гимназиялӧн этнокультурнӧй шӧрин бердын уджалысь Гора Дзуль петаслы 20 во. Гора Дзуль нимсӧ, мый сійӧ йитчӧма вот тайӧ челядьыскӧд ӧткодьӧсь. Гора Дзульыс этшаник нин колис, бырӧ му вылас. И зэв нэриник, сэтшӧм нежнӧй сійӧ дзоридз. Сідзжӧ и миян гимназияын велӧдчысь челядь. Абу нин уна сэтшӧмъясыс, кодъяс эськӧ пыдісянь не просто тӧдісны, но ёна радейтісны коми кывсӧ. Да коми кывнас сэтшӧм окотапырысь кужисны аслас мӧвпъясӧн, сьӧлӧм кылӧмнас юксьыны мукӧдъяскӧд. И лоис нимыс газетлӧн «Слётлӧн». Этнокультурнӧй шӧринын эм национальнӧй журналистика кружок. Сэтчӧ ветлысь сиктса челядь и лӧсьӧдӧны тайӧ уна лист бока мичсӧ. Гора Дзуль петас, медводз газет, а сэсся нин альманах. Тайӧ 20 вонас петавліс 61-кысь. Центр создавался для того, чтобы наши ребята, наши, особенно сельские дети, которые приезжают в город, чтобы они не утрачивали свою вот такую тоненькую связь с родиной, с деревней, когда они, обучаясь в гимназии, становятся участниками экспедиций, возвращаются в свою же деревню или в такую же деревню, где занимаются опросом, общаются с бабушками, со старожилами, где видят красоту деревенской избы, да, или работают на восстановлении храма разрушенного. Это всё направление нашего этнокультурного центра. Они вдруг на свою малую родину смотрят по-другому. А тут вдруг выясняется, что его бабушка или такая же бабушка, как его, это, ну, часть истории, очеловеченная история, это судьба страны, понимаете, совершенно другое отношение. 20 вонас, висьтасьӧ Алла Александровна, челядь да велӧдысьяс ветлісны уналаті нин. Перымса Стефан туйӧд, Вашка да Мезень, Висер вож, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін районъяс, Коми-Перымса кытш, катамаранӧн, байдаркаясӧн, пыж да пуръяс вылын, подӧн да велосипедӧн. И став ветлӧмыс — экспедицияысь вайӧм сьӧлӧмкылӧмъяс, дневникъяс, сэтчӧс олысьяс йылысь портретъяс петавлісны альманах листбокъясын, но медводдзаяс лыдын вӧлі Удора, Ёртӧмдінын вичко стрӧитӧм лэптӧм. Куим во чӧж вӧлі миян лагерь «Паломник». Вот. И сэки петалісны тоже Гора Дзульлӧн некымын номеръяс та йылысь, кыдзи найӧ восстанавливайтісны миян вичко, миян сиктса вичко. Тайӧ вӧлі Ёртӧмдін сиктын, Удора районын. Ӧні вичкоыс миян сэн эм, абу на эштӧн выйын, шуам, уна на уджыс, но миян став сиктса йӧзыс зэв бур кывйӧн век казьтылӧны гимназистъясӧс и, дерт, Алла Александровнаӧс. Нималана кывбуралысь Галина Васильевна Бутырева висьтасьӧ, тайӧ челядьлӧн пӧ да Гора Дзуль петаслӧн материалъясысь вӧчлӧмаӧсь арт-журналлысь дзоньпетас. Челядь гижӧны зэв бура, эз ӧд прӧста нёль во сайын альманах ло Россияын школа бердса петасъясысь медбурӧн. Альманах бур, бур кывъя, качественнӧй, вёрстка серти, нинӧмӧн оз торъяв республикаса петасъясысь, да, и ті лоанныд вермысьясӧн весиг Россияса тшупӧдын. Вӧдитчанныд кык кывйӧн, тайӧ зэв бур тор, мый ті кужанныд ӧкмоза гижны и комиӧн, и рочӧн, да. Кута лача, мый быдмасны тіян пӧвстысь гижысьяс, виччысям тіянӧс. Ӧд миян Коми йӧзчан керкаын вит газет-журнал и миян уджъёртъяс. И кор ті тшӧктінныд чеччыны редколлегиялы, кымын морт вӧчӧ альманах, менам сьӧлӧм вемавтыштіс. Мися, но кодкӧ ведь таяс пӧвстысь петас жӧ коркӧ журналистӧ. Кыдзи миян нималісны, да, водзӧ Ольга Баженова, Мария Игушева. Мария Игушева велӧдчис гимназияын нёль во гуманитарнӧй юкӧнын, помавліс 2019-ӧд воын. Ӧні водзмӧстчӧ Сыктывкарса университет бердса студотрядъяслӧн пресс-службаын. Йӧзӧдліс Гора Дзульын ассьыс кывбуръяс, но медся ёна радейтліс гижны интервьюяс. Гора Дзуль мунӧ мекӧд олӧм пыр, сы вӧсна мый ог тӧд, наверно, позьӧ сідзи шуны, горадзуль понда именно менам появитчис сэтшӧм привычка гижны став йывсьыс и пыр. Сы вӧсна мый лои пиарщикӧн, выпуститім ми «Йӧлӧга» журнал, дзоньнас пӧшти миян Россияса студенческӧй отрядъяс йылысь. Ставӧнлы тӧдса жӧ нин гижысь да вуджӧдчысь Ольга Баженова медводдза кывбуръяссӧ тшӧтш йӧзӧдліс сьӧлӧмлы дона газет-альманахын. Ме дырйи вӧлі татшӧм, уна рӧма нин. Печатайтім цветнӧй принтерӧн, ме помнита. Вот тадзи А4. И сэсся вӧлі листбокъяссӧ ӧшлӧны стенд вылӧ. И коридорас любӧй морт вермис матыстчыны, видзӧдлыны, мый тані эм, ассьыс материалсӧ аддзыны, фотояс. Ме чайта, мый сійӧ вӧлі сэтшӧм стенд-газет сяма. А сэсся помас нин, кор ставӧн тӧдмасисны, вӧлі тадзи степлерӧн пысалӧны, и позьӧ нин шуны газетӧн. Валентина Кимовна Торлопова миянӧс велӧдіс гижны рочӧн. Ну и сочинениеяс ми вӧлі гижам тшӧтш литература урокъяс дырйи. И век вӧлі медбур сочинениеяссӧ йӧзӧдӧны татчӧ, и сэн челядьыс вӧлі зільӧны гижны бурджыка, мед тайӧ альманахас тшӧтш веськавны. Валентина Кимовна Торлопова, «Петаслӧн» медводдза редактор, кызьсьыс 10 восӧ шӧр редактораліс альманахас, тшӧтш жӧ казьтылӧ горадзульлысь заводитчӧмсӧ. Сьӧда еджыда ичӧтик «Петасысь» 20 вонас горадзуль лоис мича рӧмъяса, бура верстайтӧма альманахӧн. Компьютернас медбура вӧдитчысьыс пӧ сэки печатайтліс текстъяс. Сэсся найӧс вундавлісны ножичӧн, ляскылісны текстсӧ да фотояссӧ ӧти лист вылӧ, сэсся сканируйтлісны тайӧ листбоксӧ, юр вемӧ пӧ колис ӧти история. Я коми языком плохо владею, а горадзуль — это всё-таки название коми. И я сделала ошибку в этом слове. Но мы уже распечатали большое количество изданий, и поэтому я взяла замазочку беленькую, стёрла вот здесь, вот замазала буковку «ю», горадзюль. Я как говорила горадзюль, так интересно, так и написала. Вот, хотя сама филолог. И добавила просто чёрной пастой буковку «у». И так у нас в истории и остались вот эти номера исправленные. Ошибку заметила Мария Вячеславовна и подсказала нам. Валентина Кимовна висьтасис миянлы, мый юбилей кежлас дасьтысигӧн некымын рытӧн видзӧдлӧма альманахлысь зэв уна важ номерсӧ, эг пӧ вермы сувтны лыддьысьӧмсьыс, ставыс сьӧлӧмлы матын, тӧдса да дона. Любимый раздел «Касталия». Это наше творчество. То есть это то, что мы вот, это художественные тексты. Я просто до слёз вот сегодня 11-му классу читала на своём уроке рассказ нашей выпускницы Маши Коровиной. Девочка с Удоры, с многодетной семьи, приехала к нам в девятый класс и в девятом классе написала рассказ с простым названием «В город». Я иду за мамой. Мы молчим. То есть она молчит, а я плачу. Бесшумно, чтобы мама не слышала. Просто капают слёзы. А почему? Не объяснить. Опять мелькнули фары, и опять не те. Проезжает машина, а я вздрагиваю и про себя прошу: «Ну ещё чуть-чуть, ещё немного побыть дома, ещё чуточку подышать этим воздухом, ощутить своё присутствие в родных местах, полюбоваться маленькими засыпанными снегом домиками, бесшумно дремлющими под опекой жёлтой луны. Ещё чуть-чуть, ещё чуть-чуть!» Я уехала, но до сих пор перед глазами мама. Она стоит у автобуса в потёртой фуфайке, в стареньком платке, истоптанных валенках и смотрит на меня беспокойным взглядом. Мария Коровина, Россияын тӧдса актриса, ворсіс «Охрана», «Райские кущи», «Нелюбовь» фильмъясын, велӧдчыліс гимназияса театральнӧй юкӧнын. Енбиалуныс сылӧн тшӧтш жӧ ловзис горадзульын. Нимкодь, мый тіянкӧд уджалӧны татшӧм бур велӧдысьяс. Павел Ивановичтӧ, криста ради, радейтӧй нэм чӧж. Ми сійӧс зэв ёна радейтам, пыдди пуктам. И ті шуда, том войтыр, мый тіян мысти шуд уджавны Павел Ивановичкӧд. Кывзысьӧй сылысь, и быд кыв сюркнялӧй пельсаяныд, да. Сэсся помнита, Лидия Яковлевнакӧд ветлім Пажга сиктӧ, сэні вӧлі фольклор туялӧмъяслӧн школа, и миянкӧд ветліс Павел Иванович Симпелев. Быд лун вӧлі тшӧктӧ миянлы мыйкӧ гижны. Кутшӧмкӧ морт йылысь либӧ кутшӧмкӧ лоӧмтор йылысь. И ме помнита, гижи зэв шань бабуш йылысь, тайӧ Александр Михайлович Кузьбожевлӧн мамыс. Александр Михайлович велӧдіс миянлысь физика. Но ме эг тӧд, мый тайӧ сылӧн мамыс. Мен просто тайӧ пӧчыс зэв ёна кажитчис. Сэсся вайи Павел Ивановичлы, а Павел Иванович видзӧдліс, ставсӧ менсьым черкйӧдліс. Сэсся шуис: «Лок, пуксьы орччӧн, ме велӧда тэнӧ, кыдзи колӧ гижны». И вот сэксянь мен зэв ёна кажитчӧ, кор позьӧ велӧдчыськӧд пуксьыны и кыкӧн уджалыштны сылӧн текст. Павел Иванович Симпелев — республикаса нималана журналист, гимназияса челядькӧд альманахсӧ вӧчӧ 10 во нин. Коркӧ, 1991-ӧд воын на, медводдзаысь воліс велӧдны сиктса челядьӧс. Сэки вежӧра да тӧлка мӧвпсӧ сетліс Раиса Ивановна Вагнер, и челядьыс велалӧны гижны и йӧлӧга да коми муӧ статьяыс содӧ. Челядьыскӧд 20-ысь унджыклаӧ нин ветліс экспедицияӧн. Уна паськӧм пӧ кисьті тайӧ ветлӧмъясас, сералӧ журналист. Но челядькӧд уджалӧмыс ёна кажитчӧ сылы. Кор тэ быд лун аслад удж вылӧ локтан, асывнас, рытнас мунан, ӧти торсӧ вӧчан, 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 да? Вот. И вермӧ сыысь мудзны. Сэсся окота мыйкӧ выльторйӧ босьтчывны, шулӧны, тай уджтӧ пӧ колӧ коръясӧ кӧ вежлыны, да? Менам артмӧ, мый ме быд вежон вежлывла уджсӧ, вӧча редакцияын удж, да, и локта гимназияӧ челядь дорӧ. А налӧн дзик нин мӧд ловшъясыс, мӧд мӧвпъяс, сэсся найӧ визулӧсь, ёсь кывъяӧсь. Вот татшӧм гыясӧн ветлӧдлӧ олӧмыд, да? Сыысь, наверно, кокньыджык лоӧ лов вылад и оз дышӧд основнӧй удж, шӧр уджыд. Павел Иванович став ассьыс велӧдчысьсӧ зэв бура помнитӧ, тӧдӧ быдӧнлысь енбиалунсӧ. Кодлӧнкӧ ӧдйӧ мӧвпъяс чужӧны, кодкӧ бура рисуйтчӧ, кодкӧ асланыс сиктсаяс да быдлунъя олӧм йывсьыс сьӧлӧмтӧ сэтшӧм вӧрзьӧдана кужӧ гижны. Челядь Павел Ивановичӧс тшӧтш ёна пыдди пуктӧны. Вӧзйывлӧны, кутшӧм номер эськӧ лэдзны. Вот. Кольӧм во миян помаліс гимназияса Арсений Булышев. Вот. Сылӧн вот сэтшӧм мӧвпъясыс быттьӧ ваӧн вот чулькӧм, вот, вайӧ вӧчам номерсӧ, кодӧс сиӧма, шуам, повзьӧдчанторъяслы. Миянӧс челядь дырйиыд быдӧн повзьӧдлісны олысьясӧн да ещӧ мыйясӧн кӧ. Вот. И сэтшӧм историясӧ пӧ чукӧртам, гижалам и вӧчам сыысь торъя номер. И артмис. «Горадзулльын» вӧліс уна тематическӧй номер. Петавлісны Спиридоновлы, Пушкинлы, Шмоньлы сиӧм петасъяс. Гашкӧ, тырвыйӧ оз на гӧгӧрвоны, кутшӧм велӧдысьяс найӧс велӧдӧны и мый вылӧ тайӧ ставыс налы колӧ. Сы вӧсна мый ме помнита, велӧдчи нин 10-ӧд классын, Павел Иванович Симпелев нуӧдіс вёрстка серти урокъяс, и ме ог вӧлі волывлы, сы вӧсна мый ме дасьтыси ЕГЭ кежлӧ. Ӧні ме зэв ёна жалита, мый ме эг волывлы Павел Иванович дорӧ. Ӧні, гашкӧ, ме верми верстайтчыны ачым. Быдмыштан и кутан пыдди пуктыны сійӧс, мый тэныд коркӧ вӧлі олӧмыс сетӧ. А сэки гӧгӧрвоан, мый колӧма эськӧ велӧдчыны быдторйӧ. И збыль, «Горадзуль» альманах зэв вылыс тшупӧда петас. Сійӧ быдтӧ журналистъясӧс да гижысьясӧс, сетӧ позянлун петкӧдлыны, видлыны челядьлы сямлунсӧ, но медсясӧ альманах вӧчысьяс лунысь лун, тӧлысьысь тӧлысь да воысь во гижӧны гимназиялысь збыльвывса летопись. И талысь ыджыд тӧдчанлунсӧ петкӧдлӧ кадыс.